Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini di Tizi Uzzu. Anda akka tettwalim, yuɣal-d ugeffur. Waḥed cehrayen ayakini ulac, ass akini yuɣal-d yewwet. Yella ma anda yewwet wedfel i tamiwin ɛlayen, yewwet wedfel. Aṭas n lexbarat i d-itteffɣen diɣen belli yetteddu-d diɣen tameddit akini wedfel ɣer dakini ɣur-neɣ. Voilà, nniɣ-as kan ad wen-id-fkeɣ ttṣawṛ akini, ad twalim kan akka la vue panoramique i tesqammact i sɛiɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Wala ulac wi d-ikecmen. Ah. Anwi d-ikecmen, lɛeslama. Donc, aql-aɣ d tamdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim belli rǧiben d lɛecc-is. Yewwet ugeffur, d asemmiḍ ciṭuḥ. D asemmiḍ ciṭuḥ, mais mačči aṭas. Tamawin ɛlayen, yewwet wedfel. Voilà. D ayen kan bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, wid ileḥḥun deg iberdan, ruḥet s leɛqel. Acu ara wen-id-iniɣ, tettkemmil lgirra di l'Ukraine, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen uzdayri dinna. Malheureusement, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Qqaren-as Ṭalbi Muḥemmed Ɛebdennaɛim, ad t-iṛḥem Rebbi. Ad yili c'est un étudiant dinna di l'Ukraine, yewweḍ leɛfu Rebbi. La première victime algérien, i temdint i d-yezgan rrif n Kiev, iwumi qqaren Akriv neɣ quelque chose comme ça. Voilà, ma d akini d ageffur i d-yekkaten, d asemmiḍ, d asemmiḍ kra, mačči aṭas, mais d asemmiḍ. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu, avec les encombrements-ines, problème stationnement yettili temdint. Di lxir lehna.